Oke teman-teman, sebelum kita mulai, jangan lupa subscribe dulu ya dan klik loncengnya. Oke, let's go. Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel saya. Kali ini kita akan unboxing sebuah produk teman-teman, baru nyampe. Oke, ini produknya kita beli dari Shopee ya. Lihat kan? Shopee ya. Oke teman-teman, ini produknya belum tahu ya. Tapi kalau dari tokonya, nih tokonya jam karet. Nah, ini kita nggak tahu ya, jam karet ban kereta atau apa. Oke, kita akan unboxing produknya. Ini kecil banget. Langsung aja kita ambil pisau. Pantas tadi carian pisau. Oke, kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Sekalian untuk bukti ya, bukti barangnya, resinya ya, sudah lihat. Teman-teman bisa lihat resinya. Ini sekalian bukti aja nanti atau tidak sesuai atau gimana. Ya. Oke. Oke, kita buka. Oke, sepertinya ini. Kira-kira apa ya paketnya? Oke. Yuk, ini dia. Oh, yes. Ini teman-teman, ini tidak ada lagi. Ini isinya sebuah jam tangan teman-teman dengan branded Casio ya. Langsung aja kita buka. Oke, ini teman-teman. Oke, packingannya cukup bagus ya dan aman. Ini dia Casio ya, bisa lihat ya, Casio dengan box warna birunya, blue box. Oke, ini link webnya, web Casio nya. Oke, kita buka aja seperti ini teman-teman. Nah, kita buka. Cantik ya boxnya, warna biru. Oke, yang pertama dapat garansi, kartu garansi ya, garansi cardnya, ada chipnya teman-teman. Tuh, ada chipnya ya. Oke, dan satu lagi ada jam tangannya teman-teman. Dan apa lagi dalamnya? Kosong. Buku manualnya. Ini kitab-kitabnya, ada tulisan Arab ya. Oke, kita geser aja. Jam tangannya kita buka. Ini produk original ya teman-teman. Oke, ada busanya. Sepertinya ini kalau ke wajah agak lembut ya busanya teman-teman. Oke, ini jam tangannya teman-teman. Casio seri. Oke, ini ada stiker 10 tahun baterai life dan 100 meter water resistant ya. 100 meter menyelam dalam kedalaman 100 meter dia tahan, dan baterai bertahan sampai 10 tahun. Casio Japan ya. Oke, ini seri, ini dia jam Casio seri W800HG ya teman-teman. Oke, ini original Casio. Dan kita lihat di belakangnya, belakang jamnya, ini W800H ya,
W800H sama ya, W800H. Oke, jadi sama dia ya, W800H, seri W800H. Cukup kecil ya, cantik juga teman-teman, cantik ya. Ini jamnya belum disetel ya, tahunnya belum setel, jadi cukup cantik ya, kecil banget nih teman-teman. Wow, ganteng. Oke, ini adjustment lampunya. Oke, oke teman-teman, kita matikan dulu. Tuh lampunya. Oke, sampai di sini aja unboxingnya. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa dukung terus channel saya dengan subscribe, like, dan share. Oke teman-teman, ini garansi katanya, ini chipnya. Ini adjustment. Ini untuk ini alarm. Dia ada apa aja? Alarm, stopwatch, dual time, dan ini jam utamanya. 24 jam bisa, 12 jam bisa, 12 jam bisa, 24 jam. Ini untuk ganti bagian adjustmentnya teman-teman. Dan ini LED. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih teman-teman. Cantik banget. Seri model W800H. Ini kelihatan W800H ini. Oke teman-teman, terima kasih.